Mordicus un jour, Mordicus toujours, de Didier Lévy et de Marie Nouvion. Il était une fois un grand méchant loup, le plus grand de tous les méchants loups. Vous l'avez reconnu ? Oui, c'est Mordicus, l'affreux, le terrible Mordicus, l'ennemi public numéro 1. Il a roulé sa bosse, eu des enfants, des petits-enfants, et même un arrière-petit-fils, à moitié renard, prénommé Félix. Lui qui déteste la terre entière, il aime bien ce petit Félix. Il le trouve un peu trop gentil à son goût, mais il l'aime bien. Cet été-là, Mordicus emmène Félix en vacances. Évidemment, chaque fois qu'ils arrivent quelque part, c'est la panique. On hurle, on détale, on s'enferme. Très heureux de faire toujours aussi peur malgré son grand âge, Mordicus sourit, fier comme tout. Félix, lui, ne sourit pas vraiment. Ils n'aiment pas la façon dont on les regarde. Après tout, ils n'ont rien fait de mal. Ils sont juste en vacances. Et Félix surveille son grand-père qui a promis la main sur le cœur de bien se tenir. À Saint-Amour-les-Clapotis, Mordicus entre dans l'épicerie du village, le temps de faire quelques courses pour le pique-nique du midi, tandis que Félix, dehors, joue avec un papillon. Pendant qu'ils déjeunent au bord du lac, un peu partout autour d'eux, dans les arbres, les fourrés, les terriers, les animaux cachés chuchotent. Fanette l'épicière a disparu, juste après la venue de Mordicus. Comme par hasard. Félix, qui a l'ouïe fine, ne perd rien de ses bavardages. Prétextant d'aller au petit coin après le déjeuner, il se rend dans l'épicerie. Personne. Juste un vieux panneau au-dessus de la caisse. Si je ne suis pas là, prenez ce que vous voulez, mais n'oubliez pas de payer. Tracassé, Félix retourne auprès de Mordicus qui pousse la chansonnette en s'accompagnant de sa guitare. Je suis un zazou, je suis un voyou. Oui, je suis le loup, le grand méchant loup. Dis, papy, Demande Félix, l'air de rien. tu ne l'aurais pas mangé, la dame de l'épicerie? Mordicus s'arrête de jouer et fait mine de réfléchir. La dame de l'épicerie, est-ce que je l'aurais mangée? Je ne crois pas. Mais peut-être qu'elle est tombée dans mon bec à un moment où je bâillais. Ce sont hélas des choses qui arrivent. Il reprend sa guitare et Félix, de plus en plus nerveux, part mener sa petite enquête. Peut-être que quelqu'un a vu quelque chose ? Il s'approche d'un sanglier perché qui, terrifié, détale aussitôt. Félix interroge alors un écureuil vert de peur. Moi, je n'étais pas là. Bredouille-t-il. Mais c'est forcément Mordicus le coupable, qui ça pourrait être d'autre? Évidemment que c'est lui. Ajoute un blaireau bien caché. Le corbeau a dit que Mordicus avait les babines encore toutes ensanglantées en sortant de l'épicerie. Le ventre noué, Félix retourne voir son arrière-grand-père et la voix tremblante, il redemande. Franchement, est-ce que tu l'as mangé? La dame, dis-moi la vérité. Mordicus pose sa guitare, soudain moins fanfaron. Non, Bougonne-t-il. je ne l'ai pas mangé. Et maintenant, laisse-moi tranquille avec cette épicière, tu veux bien? Félix et Mordicus se regardent un long moment dans le blanc des yeux. Si je découvre que tu m'as menti, Déclare Félix. je ne te reverrai plus jamais. Mordicus hausse les épaules, grognon. La campagne tout autour d'eux est silencieuse, baignée de soleil. Félix est triste, en colère, déçu, terriblement déçu. Désormais persuadé que son arrière-grand-père a dévoré l'épicière, Félix est en train de ranger ses affaires pour repartir seul chez lui. Quand un petit navire apparaît au loin et se rapproche à toute vitesse. Qu'est-ce que c'est que ça encore ? Le bateau s'arrête dans une gerbe d'eau. À la barre, une dame, et à ses côtés 3 moutards qui en un éclair entourent Mordicus. Fanette et ses neveux. Ouf, ils sont encore là. S'écrie l'épicière toute joyeuse. Puis s'adressant à ses neveux, elle ajoute. Voilà celui que je voulais absolument vous présenter, les enfants. Le grand méchant Mordicus. C'est une vraie célébrité, vous savez. Avant, il faisait très peur. C'était un gros dur. Mais là, maintenant, il est tout gentil, tout poli. Félix n'en croit pas ses yeux et ses oreilles. Tout gentil, tout poli? Ah non alors.
s'emporte Mordicus. Mais il ne peut pas s'empêcher de sourire. Un neveu lui tend un stylo et une feuille de papier pour avoir un autographe. Une autre finit les restes dans son assiette et le troisième se fait un selfie en sa compagnie. Soulagé, heureux, Félix rit de bon cœur et se joint au neveu pour serrer Mordicus dans ses bras. Le vieux loup lui adresse un clin d'œil affectueux et reprend sa guitare. Des fourrés, des arbres, des terriers, d'un peu partout, on sort, on s'approche, et jusqu'au soir on écoute délicieusement terrifié les grandes méchantes chansons du paisible Mordicus. J'aime les grands-mères avec du gruyère, j'aime les chapons dans mon gros bidon. J'aime les grands-mères avec du gruyère, j'aime les chaperons dans mon gros bidon.